Nah, jadi seakan-akan kenapa kalimat ini seakan-akan diulang, padahal rasanya sudah cukup iradat, sudah cukup Allah itu bersifat iradat, yaitu menentukan, berkehendak. Nah, lalu ternyata sifat Allah yang ke-15 model terulang lagi, muridun, yang berkehendak. Ini diantara hikmahnya supaya keyakinan kita lawan sifat Allah nang berkehendak ini bujur-bujur tertanam di dalam hati, lalu kita dikala mendapatkan sesuatu, baik itu yang sesuai lawan harapan dan kehendak kita, lebih-lebih lagi nang memang kada sesuai lawan kehendak kita, kita mudah untuk mengembalikan bahwasanya kehendak Allah lah nang memberi bekas. Nah, muridun ini mengamalkannya. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billah, wa la haula wa la quwwata illa billah, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain, amin. Puji syukur alhamdulillah, marilah sama-sama kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala di kesempatan yang mulia di malam hari yang penuh mubarakah ini pula. Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kita taufik hidayah, pertolongan, inayah, sehingga kita sama-sama kembali dapat berkumpul, bertemu muka dan sekaligus bersilaturahmi di tempat dan di majlis yang mulia pada malam hari ini. Mudah-mudahan dengan berkumpulnya kita di tempat dan di majlis yang mulia pada malam hari ini menyebabkan segala dosa dan kesalahan-kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kelak di akhirat kita kembali dikumpulkan dan sama-sama dimasukkan ke dalam surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tidak lupa kita haturkan keharibaan junjungan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat, pengikut-pengikut beliau dulu, sekarang, sampai hari yang akan datang. Bapak-bapak dan ibu-ibu, hadirin wa hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, mari kita lanjutkan pengajian kita di dalam kitab Sifat 20 halaman 7, sifat wajib Allah yang ke-15 lah. Muridun. Muridun artinya yang menentukan. Muridun artinya yang menentukan. Maka mustahil yang tergagah. Tergagah itu maknanya terpaksa. Maka mustahil yang tergagah atau terpaksa. Dalilnya
dalilnya yaitu dalil sifat iradat. Dalilnya yaitu dalil sifat iradat. Iradat semalam dalilnya fa'alul lima yurid. Fa'alul lima yurid, berbuat oleh Allah Ta'ala bagi barang yang ditentukan atau yang dikehendakinya. Nah, jadi dalilnya ujar Sidin yaitu dalil sifat iradat, adanya, ya kan? Jadi muridun artinya yang menentukan, maka mustahil yang tergagah atau terpaksa. Dalilnya yaitu dalil sifat iradat, adanya. Bismillah. Nah, jadi muridun ini adalah sifat wajib Allah yang ke-15. Sampai 15 sudah. Nah, muridun lawan iradat itu maksud model itu sama, cuman sebenarnya ada perbedaan. Kurang lebih nang kaya kudrat lawan qadirun. Ya kan? Nah, jadi muridun itu maknanya yang menentukan, ya kah? Kalau iradat itu menentukan aja. Kalau muridun yang menentukan atau nang bekahendak ya bahasanya, ya kah? Nah, jadi seakan-akan, kenapa kalimat ini seakan-akan diulang? Padahal rasanya sudah cukup iradat. Sudah cukup Allah itu bersifat iradat, yaitu menentukan, berkehendak. Nah, lalu ternyata sifat Allah yang ke-15 model terulang lagi, muridun yang berkehendak. Ini diantara hikmahnya supaya keyakinan kita lawan sifat Allah nang berkehendak ini bujur-bujur tertanam di dalam hati, lalu kita dikala mendapatkan sesuatu, baik itu yang sesuai lawan harapan dan kehendak kita, lebih-lebih lagi nang memang kada sesuai lawan kehendak kita mudah untuk mengembalikan bahwasanya kehendak Allah lah nang memberi bekas. Nah, muridun ini ma'amalakannya rancak terjadi apabila sudah perkara itu terjadi. Nah, jadi bujur-bujur kita diyakinkan oleh ulama bahwa Allah Ta'ala lah nang berkehendak dengan segala apapun perkara nang sudah terjadi lawan kita. Amun belum terjadi, itu ngarannya kita usahai. Ternyata kada sesuai lawan harapan dan hendak kita, disitulah bertambah yakin kita bahwa kehendak kita ini kada memberi bekas. Disitulah ujar Nabi, sepantasnya dan seharusnya hamba nang berisi Tuhan bersifat muridun atau iradat, setiap sesuatu jangan kada ingat berucap insya Allah. Wa ma tasyauna illa ayyasha, ya kah? Apapun nang kita kehendaki itu nang nang memberi bekas adalah kehendak Tuhan juga. Itulah Pak kita tuh disuruh berinsya Allah. Nah, inilah. Jadi isuk hari Senin. Mungkin ada bebuhan pian dan sebahagian dari jamaah isuk sudah mahayal-hayal isuk panen sawit nih, sekian dapatnya. Isuk panen pisang, sekian dapatnya. Isuk berjualan, sekian dapatnya. Isuk panen walet, sekian dapatnya.
Pas sampai ke kebun, sakalinya terdahulu orang memanen. Nah ini latihan muridun ngarannya. Mudahan kada terjadi isuklah. Ini contoh aja, contoh nih. Nah apabila hati kita masih kada kawa menerima, berarti kita kada ridho lawan ketentuan Tuhan. Maka ujar Allah dalam hadis kursi, man lam yardo biqadai, barang siapa nang kada ridho dengan takdir dan ketentuanku, walam yasbir ala balai, dan kada sabar atas musibah nang kubari, ujar Allah, falyatlub rabban siwaya, carilah ujar Allah Tuhan selain aku. Seakan-akan sarik panglah inilah Tuhan nih, nikmat nang diberi Tuhan banyak pada musibah, nyaman sehat tak banyak pada sakit. Kada saban hari kalau kehilangan, kada saban waktu kalau kehilangan. Nah jadi jar Tuhan apabila kada ridho, cari Tuhan yang lain. Jadi adalah Tuhan yang lain. Maginya uyuh lagi Tuhan yang lain, bayar patung aja, iya kan? Syukur kita diisi Tuhan yang bersifat sempurna, iya kan? Kita ini kadang melihat nang sakitnya, nang nyamannya, kada ingat. Nah, sama kita berataan. Nah inilah kekurangan iman kita Pak Ari. Nah, jadi muridun ini jelas dan nampak apabila terjadi sudah sesuatu itu. Gasan membulik-bulikakan kita tuh memang sakit hati, ya kan? Kadang muntung hati kecewa, cuman mudahan jangan belalawas sarik, mudahan jangan belalawas sangkal. Khawatir lihatan sangkal di situ Israel sangkal juga. Nah bisa mati dikala kada menerima lawan takdir, ya kan? Lawan takdir. Siapa tahu dengan sebab kehilangan tadi, ya kah? Andai kata kulihan sekian, duitnya paling-paling habis nang kayak ini kayak itu habis, ya kah? Tapi dengan adanya kehilangan tadi, Tuhan menyimpankan pahala di akhirat. As-sabru sawabuhul jannah. Ya kan? Sabar itu ujar Tuhan kadada balasannya kecuali surga. Satu-satunya ibadah dari banyaknya ibadah nang kada kawat dihitung balasannya adalah sabar. Kadada batasan pahala orang nang sabar. Nah mungkin di situ ulang, ya kan? Sudah banyak mungkin panen sekian masuk ke parut habis jadi kuning, ya kan? Kadang-kadang ini habis. Nah Tuhan hendak menyisahakan sebuting gasan kita di dalam surga. Nah nyaman bana dipandir nih mengagam. Nah kalinya seorang esok hilang sandal kah? Nah bisa. Nah, jadi muridun ini imbah terjadi hanya tahu munwayah ini belum terjadi, kada kenal kita lawan Tuhan nang iradat tadi. Nah ini sebutin. Yang kedua, mungkin berataan nang hadir ini sudah banyak berisi terjadi sudah, dan wayah ini pun ada perkara nang menyangkal di hati. Bagagamatan kita belajar membulik-bulikakan, iya kan? Bahwasanya kehendak Tuhan berataan. Ini Pak Ayu, orang nang diuji Tuhan lawan musibah dan lawan nikmat itu banyak nang gagal di nikmat, banyak gagal di nyaman, ya kan? Nah lalu Tuhan gulung lagi ujian nang kedua yang musibah. Nah di sini orang nang banyak kawa ingat lawan Tuhan, ya kan? Sudah dapat musibah pian tahajud jin bisa 100 rakaatnya, ya kan? Berdoa itu sampai nangis.
Tapi mun kita kadadak peng-peng aja hidup kita santai aja, kita akui ibadat jin berkurang. Iya kah? Tak kurang jauh. Orang nang dikala ada musibah lawan nang nikmat, jauh ibadah tu lawan Tuhan tak kurang. Nah di sini hikmahnya juga lawan kita, iya kan? Ada Tuhan bertabur. Menang kada ditabur Tuhan pian nang kaya Korun tuh dulu ngarannya tuh Munawwir. Gelarnya Munawwir tuh maknanya pak nang menerangi. Karena Korun itu hafal Taurat. Inya nang menerangi kampung melajari Taurat dan ini dan itu. Pas diuji Tuhan lawan Isa beulah amas, nang kadingat lagi ya nang ngarannya Korun tuh. Nah sampai wah ini ada ngarannya harta Qarun. Nah, dari Mesir sasat ke sini karena paham juga kita mahal harganya harta Qarun aja. Nah, sama nangka itu Sa'labah itu sebelum inya banyak berisi kambing itu gelarnya itu jaka bahasa kita laba-labanya masjid, sarang laba-labanya masjid. Bilal itu belum ajannya duduk sudah di masjid, kaum belum datangnya duduk sudah di masjid. Saking anunya ya digelari laba-labanya masjid saja berai, ya kan? Nah, pas diminta doakan lawan Nabi supaya sugih, dan Nabi jangan ayo ya Rasulullah menolong sugih ulun berzakat bersedekah apapun keperluan agama ulun bantu. Jangan Nabi, tapi dipaksanya pas kabul salalinya, ya kan? Jangan berjuhur berjumat nada hilang sandal kada ada lagi, iya kan? Jadi kadang-kadang sesuatu nikmat itu banyak kita gagal lawan Tuhan. Nah jadi syukur diberi Tuhan ujian supaya ada kita ingat lawan Allah. Nah, jadi minta tulah iradat di maha halusi supaya hati jangan terlalu sarik lawan anak, minta lawan bini kayak itu juga, ya kan? Lawan kawan minta juga, lawan murid kayak itu juga, lawan guru kayak itu juga. Artinya maha halusi kehendak Tuhan sudah, ya kah? Kita menerima sangkal cuman jangan bertahun, ya kan? Mun kawa tuh sehari 2-3 halusi kehendak Tuhan ini, ya kan? Kehendak kita kada berdaya ubah. Ya, Nabi Sulaiman tuh sugih, Nabi beisi bini. Ada nang riwayat mengatakan 99, ada nang riwayat mengatakan 100. Nabi Sulaiman lah. Nabi Sulaiman hendak malam ini, contohnya malam ini ujar Nabi Sulaiman, aku hendak berkeliling ke seluruh bini-biniku dan aku hendak maulah anak nang 100 semuanya itu akan menjadi laki-laki pahlawan perang, ujar Nabi Sulaiman. Bagus niatnya, ya kah? Niatnya nih bagus. Ujar Jibril, insya Allah hai Sulaiman. Tapi saking sibuknya Nabi Sulaiman kada ingat lagi berucap insya Allah. Gawi benar malam itu. 100. Nah akhirnya lah selesai 100 kada lawas lahirlah anak Nabi Sulaiman itu 100 bujur pak anak. Jadi berataan pak anak, ya kan? Cuman sayang sebuting nang cacat. Kada kawat mangganap akan 100. Nah itu nang jar si kitab tuh ujar guru-guru siapa nang tahu ngaran anak Nabi Sulaiman nang cacat tuh jar sugih 7 turunan jar, ya kan? Ulun ini kada tahu juga dia, kada tahu caranya tuh ujar lah dasar. Nah, jadi kadang-kadang Tuhan mau uji di anak, di cucu, mungkin itu kadang-kadang mengangkat rezeki bisa. Kita mengambil hikmah apa yang sudah terjadi. Ini mang-mangnya belajar tauhid nih supaya jangan mati sakit hati, jangan mati kita beingkut bahwa ini mematiakan, ya kah?
Jadi bujur-bujur kuat betaklid lawan Tuhan yang maha sempurna. Nah, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya ia banyak berminta doa. Nah, maka patut bagi mukmin mu'taqid, orang nang beriman nang yakin nih beisi Tuhan nang bakahandak bahwasanya ia banyak berminta doa pada Allah Ta'ala. Banyaki meminta sugih jangan kada ingat tetap baangkat tangan, sugih jangan kada ingat tetap sembahyang, jabatan tinggi tetap minta wan Tuhan, ya kan? Pagi miskin, sugih tetap berdoa, ya kan? Sehat tetap minta lawan Tuhan, nyaman hidup tetap berdoa wan Tuhan. Ujian Nabi, man arada ayyastajiballahu du'aahu inda siddah. Siapa jar Nabi nang hendak Allah mudahkan kabulkan hajatnya dikala inya dalam keadaan kesusahan, fayaksirid du'a birraha. Perbanyak jar Nabi berdoa dikala dalam keadaan lapang. Makin besugih makin banyak berdoa, makin benyaman makin banyak berdoa. Karena ada wayahnya sugih niki, sugihnya kita ini kada kekal, nang kekal tuh hanya Tuhan. Nah, ada karena kita susah, ada karena nang sehat nih garing, disitulah Tuhan mengabulkan doa kita, ya kan? Disitu. Jadi ujar sidin banyak meminta lawan Tuhan dengan segala kebajikan dunia dan kebajikan akhirat. Minta lawan Tuhan karena kehendak Tuhan nang terjadi segala kebajikan dunia dan kebajikan akhirat. Jadi mun kabul tetap Tuhan nang bakahandak. Kalau sudah kabul seorang tuh minta jaka kada seorang, ini salah, ya kan? Kabul kehendak kita tetap itu kehendak Tuhan. Maginya kada kabul, yakin bahwa kehendak kita kada memberi bakas dan menolak segala bahala itulah itu maksudnya bala, dan menolak segala bahala dunia akhirat adanya. Nah, jadi menolak segala bahaya dunia akhirat adanya. Nah, karena pulang semuanya sifat Allah nang ke-16 yaitu alimun. Ini paling kadang mengenai malam ini kita model kata tauhid di hati teh. Ya kan? Ya sedikit-sedikit mahalusi, oh ini oh itu. Karena bulikan bah makan kan labuh pulang besesari. Nah, zaman di sini barang nang kada ada selain nang kita pandirakan hanya Allah. Jadi jangan kada menuntut ilmu lebih-lebih tauhid, fikih, tasawuf, itu fardu ain ngarannya. Ya kah? Nang ujian Nabi di antara nang dijamin Allah itu man kharaja fi sabilillah, Allah tuh menjamin orang nang keluar dari rumah di jalan Allah, ya menuntut ilmu. Apa nang dijamin Allah? In asa ruziqa wa kufiya wa in mata adkhalahul jannah. Apabila inya masih hidup, ujian Nabi, Allah menjamin rezeki dan mencukupi rezekinya. Wa in mata mun sudah sampai umurnya adkhalahul jannah, Allah masukkan ke surga. Nah, mudahan kita masuk surga berataan. Nah, lalu Nabi mewanti-wanti lawan Sayyidina Ali, ujian Nabi itu jangan tinggalkan majlis ilmu itu sampai 40 hari. Nah, jadi kita ini apabila menuntut ilmu Pak kawa sebulan sekali itu masih syukur, kawa seminggu sekali syukur, kawa saban hari bagus lagi. Cuman jangan lebih sampai 40 hari. Itu takarannya keluar dari dikatakan orang yang menuntut ilmu agama, ya kan? Alhamdulillah aja bang, kawalan kita nih kayaknya bang saban hari ada aja bang terus di mana-mana. Nya ulun hafal aja mau ngomongannya, ya kan? Ingat mana nih minta aja orangnya, ya kan? Orangnya nih ini cetak keliling
Jadi sampai hafal, ada nang pengguringan, ada nang pemakan bana, ada nang pahunjuran, ada nang hendak setemat melihat jam, setemat melihat muha guru, ada dia. Jadi hafal kita seberataan, mudahan di akhirat kita kenal berataan lah. Jadi mudahan kita panjang umur, sehat badan, luas rezeki, mudah-mudahan hidup beriman, mati membawa iman, padang mahsyar kita dikumpulkan dengan orang-orang yang beriman dan dimasukkan ke dalam surga bighairi hisab. Mudah-mudahan segala aib kekurangan kita ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala dan dimatiakan dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin.